sebelah sini. Kongkoh laler obrolannya orang kampung, nang kagak tahu tapi so tahu. Kongkoh laler tongkrongannya, nang kalau ngumpul pasti ngelantur. Apaan aja diomongin? Ape aja diomongin, ape aja diobrolin, ngalor ngidul kagak ada jungsrungannya. Biar kate cuma ngobrol, biar kate cuma kongkoh, tapi kalau yang diomonginnya bener, jangan pada ngomongin orang. Insya Allah ada manfaatnya. Woi, kongko aja lu pada. Pergi di sana. Iya, Po. Namanya juga orang kampung. Assalamualaikum Indonesiaku. Wahai Indonesiaku, ada apa denganmu? Yang dulu luh diperjuangin sama para leluhur, sama para pahlawan yang kagak pernah takut sedikit pun sama yang namanya bom, mortir, apalagi peluru yang kecil. Semua itu lu lawan pakai bambu runcing. Tapi apa sekarang? Anak cucu lu roman-romannya pengen ngancurin lu, pengen ngacak-ngacak lu. Penggunaan yang namanya media sosial udah kagak lagi bener. Mau jadi apa? Mau jadi apa? Gua nggak ngomong banyak-banyak. Wassalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu dari mana? Tawa lu garing bener sih. Lah ya gua habis anuan. Tawa mah yang bagus nih. Buset, bukan garing itu mah. Heh. Di mana lu? Ya biasa. Kebetulan banget lu sampai gua mau ngobrol sama lu. Duk. Mau ngobrol apa? Ini sekarang kan lagi zamannya media sosial. Oh, medos. Hah? Medos. Media sosial. Medsos. Nah, kalau itu benar. Dos. Medsos. Nah, ada apa dengan medsos? Lu ngerti nggak? Medsos itu nggak pernah lepas dari masalah. Memang selalu bermasalah. Ya, makanya gua nanya sama lu. Lu ngerti nggak? Lu punya nggak? Sangat ngerti, sangat paham. Barangnya lu punya nggak? Pasti. Apaan? Itu nyebutnya aja susah, ribet, belibet. Hamster gua punya. Buset, hamster mah binatang, yang kayak tikus tuh hamster namanya. Lu kan baba lu orang susah dari dulu, boro-boro ingetin itu. Kalau gua emang baba gua kaya, Ya. udah punya nama itu. Memang nyebutnya susah. Tapi itu udah kagak dipakai di zaman sekarang. Alah. Nah, sekarang nih yang dipakai nih YouTube. Iya. Tuh, Facebook. Nah, begitu. Gua juga bisa Pak Cebuk mah. Buset, Pak Cebuk. Maksud lu apa? Itu ketinggalan barang yang lu punya, itu ketinggalan, udah kagak dipakai itu mau tahun kapan tahu. Gua mah gua pakai aja. Yang penting masih bisa bermanfaat, bisa digunakan. Ya bener kalau masalah digunain ini masih bener. Itu bisa, cuman udah ketinggalan, hampir mau dihilangin. Yaudah, sekarang masalahnya oke. Iya. Gua ganti nanti. Maksud lu ada apa dengan medsos? Lu sering banget chatting kan? Pakai apa lu? Pakai lu tanya apa juga gua ada. Ya makanya gua nanya, lu nyetingnya pakai apaan lu kalau ada chattingan? Ya pakai BBM dong. Aduh, aduh. Kalau BBM tuh udah ketinggalan jauh. Kalau BBM udah nggak dipakai. Emang BBM apa? Lah, BBM masih pakai nanya sama gua, itu udah ketinggalan. Itu artinya anu, apa namanya? Bahan bakar minyak. Ya udah. Lu, gue seneng tok sama lu, Bahir. Lu setiap kemari pasti banyak masalah, pasti membawa masalah. Lah, ya, namanya kita buat urusan orang banyak. Itu kudu dibilangin juga apa masalah kita, apa masalah Nah, yang sekarang sekarang. ini, sekarang clearkan ada apa dengan medsos, menurut lu apa? Itu makanya gua nanya sama lo sesuai instruksi, ya kan? Ya, Yang di zaman sekarang ini bagaimana ngatasinnya? Bab masalahnya kayak yang namanya penggunaan-penggunaan medsos itu udah kagak banyak yang benar. Gitu. Ya jelas, Bahir. Medsos itu adalah alat bisnis. Bukan sekedar alat informasi, tapi informasi yang sudah berbau bisnis, tidak lagi menghalal apa, tidak lagi memperhatikan akhlakul karimah. Yang penting untung kalau udah bisnis mah. Justru itu makanya selempang orang-orang yang kagak tahu pengetahuannya, anaknya ikut-ikutan kagak bener. Nah, makanya kalau pengetahuan belum cukup jangan main medsos. Lah kan zaman udah kayak begini, kagak pakai disuruh aja udah ketahuan terus. Makanya kita jangan diperbudak oleh zaman. Tuh dia, makanya dari segala urusan yang tadi lu kata kagak bener itu emang udah menjadi bisnis, makanya banyak banget yang namanya musibah alam. Nah, Itu kan salah satu tegurannya seperti itu. Yang gua maksud begitu. Apa kagak ada cara si namanya nyaring gitu, nyaring. Makanya make media sosial ini dia saring. Supaya kalau nya kagak bener ini kagak boleh gitu. Gitu maksud gua. Contohnya nih kan musibah sekarang udah di mana aja ada. Iya. Ya kan yang namanya bencana alam, masa Allah dah. Kalau gua dengerin di TV mah itu sama gua tonton tuh TV. Yang namanya gedung kejaksaan. Hah? Itu aja kebakaran. Coba, padahal di situ ada catatannya si Fulan, ada catatannya si Fulan, ada catatannya si Fulan lagi. Nah itu ntar buat nerusinnya lagi kalau itu udah kagak ada, data-datanya kagak ada, udah kebakar bagaimana? Ala itu mah esuk. Isu. Orang yang belum memahami arsip-arsip itu disimpannya di mana. Kita tuh selalu berbicara, enak tuh kasus ini berkasnya kebakar, hilang, nggak bisa dilacak. Ini namanya Kejaksaan Agung. Orang-orang pinter, orang-orang cerdas. Karena masyarakat kita emang senang memainkan hal-hal yang bersifat politis. Oh gitu? Iya. Tapi kriminal kagak bisa dihilangin, kriminal. Kriminal apa kriminal? Kriminal. Kriminal. Kalau kriminal kan banyak, Iya. kan nggak semuanya. Ini mah kriminal baru sebagian doang yang gue lihat. Kejahatan maksudnya. Kejahatan, iya kejahatan. Coba aja bayangin segala anak dibuang sembarangan, orang dipotong-potong ditaruh di kardus. Coba itu. Itu kan tadi ente sudah bilang. Nah. Ini zaman ya. Zaman, iya. Zaman udah tua, orang semakin tidak lagi menghargai sesamanya. Tidak lagi mensyukuri apa yang Allah ciptakan dan diperuntukkan untuk kepentingan hidup manusia, hajat hidup kita. Iya. Lihat sekarang hutan dibakar. Ya kan? Iya. Tapi dia kalau gua nggak salah nih ya, hutan dibakar kan biar kagak sesak tuh punan. Iya. Orang kan makin banyak, orang beranak aja sehari ada yang kembar 3, ada yang kembar 4, lah kan makin lama makin banyak. Lah kalau hutan kagak ditempatin sama manusia, bagaimana? Emang kagak ada lagi tanah. Nah itu, hutan dibakar, buang sampah sembarangan, ada banjir, ada longsor, ada segala macam. Itu kesalahan manusia. Setiap terjadinya bencana, pasti itu ulah manusia. Bukan orang lain-lain? Bukan orang lain, kita-kita ini. Ya? Iya. Kalau ada bayi dibuang, karena apa? Perempuan sekarang sudah tidak lagi menghargai nilai-nilai dirinya sebagai perempuan alias wadon. Iya. Tidak memperhatikan aurat, ya. Itu dia. Tuh. Makanya kalau kita lihat di YouTube atau di mana kan ada yang kayak begitu-begitu. Iya. Yang istilahnya untuk ketimuran kita kagak kepake. Tapi kan gua ngeri Iya. selempang pada dia pada ikut-ikutan kayak begitu. Berbahasa yang seenaknya. Nah. Berpakaian yang mengundang hasrat laki-laki untuk begini begitu. Itu dia, makanya sekarang gue pengen tahu nih dari lu nih. Lu kan sedikit temen sekolahnya jauh, sekolahnya pinter lu mak. Gue mau nanya mak lu nih, bagaimana pesan-pesan lu Untuk adik-adik yang kita nih, yang di bawah kita, yang belum tapi paham banget tuh tentang media, asal dia main aja. Lu tahu sendiri, anak SD aja sekarang udah begini, kayak tangannya kayak piting. Ane mah nggak bisa pesan apa-apa. Emang apa? Karena pesan itu melalui televisi setiap pagi menjelang subuh ada, di koran-koran ada, tinggal baca yang positif. Jadi sekarang kita tinggal selektif, bacaan apapun ada. Ya, tinggal kita bagaimana selektif untuk memberikan bahan bacaan kepada keluarga kita. Ya. Sekarang yang lebih baik adalah pendekatan agama. Ya. Bukan yang bukan yang muda aja, bukan anak-anak aja, Yang tua orang juga. Tua juga. Ya. Karena banyak kejadian juga bermula dari orang tua. Jadi anak-anak ikut-ikut. Ya. Jadi pendekatan agama. Jadi kalau berbicara medsos itu berbicara masalah bisnis, yang namanya bisnis apapun itu akan dilakukan demi keuntungan. Tidak lagi terjadi apa kepada masyarakat. Ya, urusan itu masih bodoh dah. Karena media sosial itu masyarakat. Iya. Ya, medsos itu sosialnya itu masyarakat. Ini akan mempengaruhi masyarakat terjadi begini begitu atau tidak, itu tidak dipikirkan. Iya, yang Yang penting penting jalan. jalan. Oh. Duit masuk, bisnis Berarti gua lancar. intinya kita selaku orang tua ngajarin ke anak, nasihatin ke anak yang kagak bener, kita kasih tahu. Nah, betul. Jangan kita ngomong orang dulu dah. Nah. Anak kita dulu. Nanti kalau anak kita udah beres, insya Allah juga orang kan juga ngerabat kemana-mana. Itu Herbert. Oh, yang bener begitu? Betul sekali. Oh ya, kalau gitu mah. Yang kedua, pendekatan agama. Iya. Cobalah anak-anak kita ajarkan agama. Jangan maghrib masih di luar. Nah, itu orang tua masa bodoh kadang-kadang. Iya, Anak-anaknya masih di luar maghrib. Benar. Ya. Benar. Makanya kalau dulu, aneh inget, Hir, kakek aneh pesan, kalau maghrib mau keluar katanya ada kolong wewe. Ya. Tuh kita pada keluar. Ditakut-takutin. Takut. Iya. Jadi kita ke musola ngaji jadinya. Ya udah kalau gitu. Ya. Mbak, pulang, Mbak. Masih Nya udah nelponin mulu nih. mau ngapa emang? Belum punya beras katanya. Buset, Chan, gue lupa gue disuruh beli Oh, beras. ngobrol mulu. Gue udah nggak lama lagi. Ya, kita lu jalan duluan. Kita gue susul. Gue pulang dulu ya. Makasih banget nih penjelasan Tapi lo. duit lu ada. Ya kalau yang namanya itu kemarinan kan gue habis jual ayam 3 biji gua. Kalau aneh sama teman, apalagi tahu teman itu orang susah, Ya buset. sakitnya Ya, juga kebelet emang lagi sakit, ya. Ada benar-benar duitnya. Eh, gue mah pun susah, gue nggak kayak kawan gue masih demen banget minta itu orang. Oh ya udah. Iya. Mbak, buset buruan. Mak kagak punya beras. Gue nggak lama-lama, Chan. Oh, iya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, si Bahir, Bahir. Hei, ongkoh lah sini. Ongkoh laler obrolannya orang kampung. Kang kagak tahu, tapi so tahu. Kongkoh laler tongkrongannya. Kang kalau ngumpul pasti ngelantur. Apaan aja diomongin? Ape aja diomongin, ape aja diobrolin, ngalor ngidul kagak ada jungsrungannya.